panarasain. Anaya oriya aniya nangapangani kami rawak na ini ku pura-pura salawan sa ginawa ko na inaokan ko ini karasaya ko na inungkan isuwan akan sapa aganaim takkan saulilang akading kakeraribunan nanatakin ubakano aimbulog akong kabukot itaya sa sarapan alas sagiderain nakanogunuladeng ko amin diyagasaranaw amin today sa kuwi kagisipini daw kapipikira ko salah ko na inanod ko kadang asaruge ku sa katutauda ko kapag ipimpira ko kapunda sang oragas nanino seberaku kamu notaku sabegel tapi ya bersama repot kepimpiran rakam nayaku dena pala den aku kana saunanya aroma penuh Ibu kalung itan yang imbinaraku maragana ingering kaden mini tunduk sapitiru api sebukan kabedin sa gediran kami sama kapikir nateli ko den taaniyagin ado anti rohani ada ko pakauba agena nasumilombe Solotan sa lima muna na iyan tangan ilaora na nga kun nakagayamin ada kong kaano gunay inaw kanugong kumalaod sama matinakan kaya mata amir karo ko pagkakalasay para ka ginawa ko apun sa ginawa inare na nga baka penggura yang kamampikir umararasa ikan ada nugun sa kang geding nasa kompeni dirasain ada tadi na peturugin sarakahagina matan
Tapos sa ginawang kawin, inuribo na ko din sa pamayong bikaran, sa salamara kanulang.